ani khani subrai no no ang hambai ru nang sương no ham just mani bagan ani khani subrai no no ang hambai ru nang sương no ham just mani bagan yang pokoknya nih aing lah hari saya Dia bisa bagus baik. Ya, sunsan mana mahal klai tong puru sukhani kubul lamano ano funu khatini sunsan mana mahal linguyang klai tong puru sukhani kubul lamano ano puno khatini ani khani subrai no no ang hambai ru nang sương no ham just mani bagan sunja sunja tong puru sunja no nang ham jagan nin chak ni thơi cứ than ba som so su khatini sunsan sunja tong puru sunsan no nang ham jagan nin chak ni